þú ætlar að reyna þetta. Tilbúin. 1, 2 og byrja. Maður fær bara að fá mjög stór verkefni í hendurnar sem að þú ert að leysa og mjög krefjandi. En... Og ég hef svolítið séð hvert ég vil stefna með þetta. En það er alveg ótal mörg tækifæri. Svona líður eins og þetta sé að fara nýtast mann í framtíðinni. Maður ekki bara læra til að læra. Eins og enn. Þetta var mjög gott. Okay.